Þú ert að hlusta á Innri huga íþróttarinnar með Emil Steinar. Velkomin í Innri huga íþróttarinnar með Emil Steinar. Markmið þessum þáttum er að hjálpa þér gegnum daginn, hvort þessi í íþróttum, líkamsrækt eða útihreyfing, eins og út að labba eða út að hlaupa. Markmið við að gera þætti er að ég ná til ykkar og að þér líður vel og þér líður ekki illa. Mér er sleitt ef þér líður illa. Vonandi þessi þættir eru. Markmiðið mitt er það að ég get ná til ykkar og þið getur náið mig. Ég byrja á þessu þáttum að því að ég vildi segja mína sögu og mína skoðanir. Af hverju ætti ég ekki að heyra ykkar hlið líka? Vonandi er þetta fræðilegt sem núna að fara að gerast eða núna að fara að koma. Séu ykkur þá, skellum okkur í þetta og höfum gaman. Í dag ætla ég að tala um íþróttir. Hvað er íþróttir? Góð spurning. Íþróttir er eitthvað sem þú stundar hreyfingu. Þegar þú stundar hreyfingu þá ertu að nota fæturnar, þú ert að nota hendurnar, þú ert að nota líkamanninn, þú ert bara að nota alla líkamann. Íþróttir eru mikilvægt fyrir ungt fólk, yngri sem aldra, eldri og yngri, bæði fullorðnir eða táningar eða börn. Íþróttir er mikilvægt. Til þess að stunda íþróttir þarf það að velja eitthvað íþrótt sem hentar þér. Íþrótt sem hentar þér og íþrótt sem þér líst best á. Ég til dæmis er í frjálsum íþróttum, kraftlyftingum, sund. Ég byrjaði sundi þegar ég var yngri og ég hef aldrei hætt því. Ég er núna meiri frjálsum en ég stundum syndi ég og stundum keppi ég sundi líka. En það er ekki aðalatriði í dag. Og þó ég byrjaði í íþróttum þegar ég var yngri eins og ég sagði. Byrjaði sundi. Svo 2017 þá var góð vinkona mín sem spurði hvort ég vildi ekki bara prófa frjálsar íþróttir. Ég sagði svona takk ég eftir því að prófa. Ég fór að prófa 2017. Ég held að það hefur verið í febrúar. Og síðan hef ég ekki hætt. Í dag er ég tvöfaldur Íslandsmeistari og Norðurlandameistari held ég er ekki að viss. Ég er tvöfaldur Íslandsmeistari í kúluvarpi. Ég æfi með Ármanni. Við skulum snúa okkur aftur á hinu. Íþróttir er mikilvægt fyrir fólk, bæði heilsu og vellíða. Líka andlega og líkamlega hliðina. Íþróttir er nauðsynlegt fyrir ungt fólk. Ég hef tekið eftir yfir öll þessi ár sem ég var að æfa íþróttir að yngri kynslóðin, yngri krakkar hætta íþróttum þegar við orðin 14 ára eða 12 eða 15. Það er út af því að þau telja sig ekki nenna þessu vegna að þetta er allt og erfitt og þau eru í skóla og þau hitta ekki vini sína. En hugsaðu frekar þannig að íþróttir sé eins og vinna. Ég veit að krakkar eru í skóla og vilja hitta vini sína, en þú hlýtur að eiga vini líka í íþróttum. Hlutirnir eru ekki auðveldir nema að þú vilja það.
þú getur gert plan eins og ég er í framhaldsskóla ennþá. Ég ákvað að taka framhaldsáfanga á íþróttabraut og mér finnst bara ganga vel. Ég er að læra margt það sem kemur fram íþróttir og hvernig íþróttir og við fáum að prófa íþróttirnar og svo fáum að prófa að þjálfa íþróttirnar sem við erum í. Ekki gaman. Það sem við lærum er að börn hætta, eins og ég sagði áðan, 15 ára eða yngra, hætti íþróttum vegna vanlíðan og allt. Þetta getur líka verið hvernig foreldrarnir eru. Foreldrarnir eru ekki auðveldir, ég skil það vel. Til dæmis, ef þú æfir fótbolta, við tökum það bara til dæmis, fótbolti. Þegar foreldrinn öskrar á dómarann, hann kunni ekki að dæma. Og svo foreldrin foreldra barnsins öskrar svo á þjálfarann. Hvernig heldur að barninu líður þá? Heldur hann líður vel? Nei, honum líður illa. Þetta er mamma og pappi að öskra á dómarann og á þjálfarann að sé ekki að sinna sínu barni. Það eru náttúrulega fleiri börn þarna, en af hverju þarf þjálfarinn bara að hugsa þitt barn og okkur þarf dómarinn að gera eitthvað betur í vinnunni sinni þótt að sé að gera það. Svo á heimleiðinni þá rífast náttúrulega mamma og pappi í framsætinu og þú setur í aftursætinu. Þér líður illa út af hvernig foreldrarnir láta og hvernig þau haga sig á keppnismótum sem þú ert að keppa á. Það kemur til að sumir foreldrar eru bannaðir að koma á mót vegna slæma hegðunar sem þau eru búin að vera að sýna. En þau eru ekki að hjálpa barninu sínu með því að vera áfram í íþróttum með þessi frekjuskap og yfirgangsfrekju. Í stað þess að láta barni líða illa, það ætti kannski foreldrar að hugsa, ef ég geti verið aðeins meiri fyrirmynd á mótum eða á æfingu, ef þau eru, þá kannski munu barninu líða betur. En eins og ég sagði, ég teki eftir yfir öll þessi ár að það fer alltaf fækkandi í öllum íþróttafélögum. Það fer fækkandi eftir ári, mánuði, vikum. Hvað ætlar fólk að gera í því? Ætlar fólk bara að hunsa það og hugsa þannig að bara, á hverju barnið mitt hætti að æfa, gerði ég eitthvað rangt? Já og nei. Það getur líka verið að barninu líkar ekki íþróttin. Getur líka að barnið finnst ekki gaman í íþróttunum. Og þá er alltaf hægt að segja, skulum bara taka dæmi, hann Siggi hætti í fótbolta á því hann fannst það ekki skemmtileg íþrótt. Þá ætti kannski pappan að segja, heyrðu Siggi, þér finnst fótbolta ekki skemmtilegur, vilt þú ekki prófa okkur aðra íþróttagrein? Jú, þarf ég. Það skar ekki að prófa neitt. Ok. Svo fer pappa Sigga með Sigga á körfuboltaæfingu. Og hann prófaði körfubolta. Jú, það er kannski svona gaman, en síðan kemur að því að honum finnst það ekki skemmtilegt. Og þá segir pappans, ef þú ekki prófaði eitthvað aðra íþróttagrein? Jú. Og hann fer með Sigga á karateæfingu. Ok, eitthvað fjör í því. Og svo hættur hann líka það. Þá fór hann næsta íþróttagrein. Sund. Já. Jú, það gekk ágætlega fyrstu 2 vikurnar. Kannski ekki sem hendur honum. Skylmingar. Jú, hann var góður í skylmingum. Honum líka það kannski ekki.
það fara kannski næsta íþróttagrein og svo kannski næsta og þannig gengur hring lífsins eða við skulum bara kalla hring íþróttagreinar sem ég á núna hring íþróttagreinar þá veist fara milli íþróttagreinar það kostar ekki neitt að pröfa þú getur komið og pröfa frjálsar þú borgar ekki fyrir fyrsta tíman þegar þú ert að prófa eða næsta tíma þú ert að prófa þú borgar ekki ef hann líkar vel í frjálsum eða einhver öðru íþróttagrein þá á hann stóra framtíð framundan en ekki taka barnið úr íþróttum og ekki láta barnið hætta í íþróttum að því þetta mikilvægt sama með eldra fólkið ég á ömmu og afa sem æfa qigong og æfa sundleik fyrir mig æfa zumba þau eru búin að gera það í mörg ár og meira að segja þegar ég var lítil þá voru þau líka í það þau eru í rosa góðu formi að þau líta ekki út fyrir að vera nema kannski 60 ára og það er út af því að þau eru að hreyfa sig á hverjum degi þau fara út að labba, þau gera qigong þau gera zumba, sundleik við mig þau hreyfa sig þetta getur gert það að þú ert í góðu formi og þegar þú verður orðin eldri og ert það ennþá í góðu formi það þarf ekki hjálpartæki jú, sumir þurfa hjálpartæki en kannski sumir ekki en af hverju er þá svona erfitt að fá krakka í íþróttir og láta þau hreyfa sig jú, af hverju er það þannig ég hef tekið áfanga íþróttir fatlaða og ég á fatlaða systur það sem ég tek eftir því er að foreldrarnir segja barn mitt getur ekki þetta, hann er í hjólastól barn mitt getur ekki þetta, hann er með CP barn mitt getur þetta ekki, hann er gervifætur barn mitt þetta getur þetta ekki eða hitt kannski leiðis ég segi núna en af hverju ekki leyfa barninu bara að prófa íþróttina þótt að segja hjólastól, þótt að segja gervifætur þótt að segja með CP ég á fatlaða systur, hún er með CP og hún æfir sund og æfir lyftingar og ég hef aldrei séð hana jafn glaða og spennta fyrir því að fara í ræktina og að fara á sundæfingu eins og núna það gleður mitt hjarta að sjá hana hvað hún hefur mikið áhuga á þessu líka þetta er það sem heldur henni gangandi heldur styrk í höndum og fótum hjá henni gangandi, þóttur sem er CP, já ég veit það en ég er bara að segja að þetta heldur henni gangandi og já en af hverju eru fótrar þannig við fötlu börn sín af hverju ekki leyfa maður að prófa íþróttagrein ég hef tekið eftir einu strák sem er í hjólastól og er með CP hann hefur sund hann hefur borðtennis, hann hefur boccia það er ekki að stoppa hann þótt að hann situr í hjólastól og er með CP þannig, gott fólk af hverju að leyfa barninu þínum þá ekki að prófa íþróttina án þess að koma með eitthvað afsakanir að hann getur þetta ekki, hann getur ekki hitt leyfi bara barninum að prófa íþróttina og njóta þess sem hann hefur í staðis að taka af honum já Takk fyrir að hlusta á þáttinn. Ég skemmti mig konunglega en þú. Og mér varst líka fræðilegt að tala um þetta. Ég mun sjá ykkur í næsta þætti. Vonandi verður eitthvað svona skemmtilegt líka. Bye bye. Þú varst að hlusta á Innri huga íþróttarinnar með Emil Steinar. Ég vil þakka ykkur fyrir að hafa hlusta á hann og þátt í dag og gefa ykkur þann tíma að hlusta á hann. Ef þið viljið
láta eitthvað koma fram í þáttunum hjá mér, þá getur sendt á mig tölvupóst. Netfangið mitt er innrihugaíþróttarinnar@gmail.com, eða þið getur sendt á mig skilaboð á Instagram. Þar heiti ég innrihugaíþróttarinnar. Ég ætla ekki að hafa þetta lengur í dag. Ég vil þakka ykkur enn og aftur fyrir að hafa hlustað á þáttinn og sé ykkur næst. Bye bye.